Pozdrav ljudi! Dobrodošli u još jedan klip na našem YouTube kanalu. U ovom videu ćemo da uplašimo našeg prijatelja, to jest da mu uradimo prank. Liza se da bude Teresa Fidalgo, a ostatak videa ćete da čujete. Pa se vidimo. Ja živim. A? Nema vezi. Ja budem mu. Ulaz unutra vam. Neka, gdje? Hajde, gdje sjedno? Idi sjedna krevet vam, hod vam. Ono ti spričat, ne znate ovo je stvarno ozbiljno. Znači, našu koju sam se prepuno. Sjedno. Hajde. Sjedno tu. Gdje? Ovdje, možeš blizu me. Tek da dobi se prvo. Nemoj se smijati, nije ovo za smijam. To je pip koliko ste sekund. Pa se kad trču. Ma nije sad kad sam trčao. Pitao te što sam trčao. Ja ne znam kako. Ovo ti držati. Šta? Ja sam stalno prividio, znate. Ne znam kako ću. Ovo nije zajbacija. A gdje je brani? A ne znam. Znate, ko sam pomoć, koliko. Kako je mene? A ne znam. A samo priviđam se non stop. Pa je kod mene? Jo. Mislim možda dođem sedam. Da zunimo mi. Ne lijepo. Da nemoj plakat. Gdje? Da gasi svjetlo. Ja, skoro sam znao da si mu dala. Ovo je bio prank.